Serapça Astroloji'den herkese merhabalar. Evet, 4-10 Haziran haftası burç yorumları ve gökyüzü günlüğüyle beraberiz arkadaşlar. Bu haftaya Güneş-Merkür kavuşumunun etkisiyle başlıyoruz. Bu ikili hayatımızda fikir alışverişini, iletişimi, haberleşmeyi, yazışmaları oldukça çoğaltacak bu hafta. Beynimizi daha pratik çalışmasını sağlayacaklar. Güzel fikirler üreteceğiz ve bu fikirleri insanlarla paylaşacağız. Genelde bu hafta bütün işlerimizi iletişim ile çözeceğimizi söyleyebilirim. Yine bu ikili Güneş-Merkür hafta ortasından itibaren Merkür ile kare açı yapacak. Neptün bu hafta kafamızı karıştıracak bu konuda. Bir anda düşüncelerimizi böyle Arap saçına çevirebilir. Aslında bu haftanın en büyük tehlikesi bence aldatılmaya açık olmamız maalesef. Yaptığımız her şeye dikkat etmeliyiz her konuda. Aldatılabiliriz, kandırılabiliriz, yanıltılabiliriz. Çünkü Neptün algımızı karıştıracak. O yüzden bu hafta böyle önemli konularda karar almak için hiç de uygun gözükmüyor. Haftanın bence en tehlikeli açısı Venüs-Plüto arasındaki ters açı. Özellikle ikili her türlü ilişkide saygısızlığın had safhada olduğu bir hafta yaşatacaklar bize. Bu durum hafta boyunca canımızı sıkacak çünkü. Duygusallığın abartılması, seksüel isteklerin çoğalması, egonun yükselmesi bu hafta gerçekten bizi çok zorlayacak. O yüzden benim için Venüs-Plüto arasındaki bu ters açı haftanın en sıkıntılı açısı arkadaşlar maalesef. Evet, haftalık burçlara bakarsak Koç ve yükselen Koç burçları iletişimde gerçekten çok hızlı olacaklar. Beyinleri fikir üzerine fikir üretecek bu hafta. Ticarette çok şanslı oldukları bir hafta olacak aynı zamanda. Bu hafta en büyük yanılgıyı hayalleriyle gerçekleri karıştırmakta yaşayacaklar. İçlerinden geçeni yapmakla gerçekler arasında zorlanacaklar kısaca. İş ve aile hayatlarında sorunlu bir hafta maalesef. Bu alanlarda saygısızlıklarla karşılaşabilir ve maalesef kandırılabilirler. Aşk ve çocuklarla ilgili kadersel değişimlere de hazırlıklı olmakta fayda var sevgili koçlar. Sevgili boğalar, yükselen boğa burçları için bu hafta kişisel kazançlarını arttırma yolunda inanılmaz fikirler üretecekleri bir hafta olacak. Bu konularda iletişimi yüksek bir hafta geçirecekler. Sürekli para konuşacaklar. Çevrelerindeki insanlara dikkat etmelerinde çok fayda var. Ama bu konuşmaları yaparken bu hafta çevrenizde bulunan insanlar kafanızı karıştırabilir, sizi yanlış yönlendirebilirler. Aman dikkat diyorum. Çevrenizdeki özellikle kadın figürlerinden saygısız hareketlere maruz kalabilirsiniz. Hatta kandırılabilirsiniz sevgili boğalar. Sevgili ikizler, yükselen ikizler burçları için bu hafta kendilerini anlatma, kendi haklarında konuşma haftası olacak. İlginç fikirler üretecek ve bu fikirleri insanlarla paylaşacaklar. Kariyer ve uğraşları konusunda sunacakları fikirler biraz böyle fazla hayalperest olabilir. Sizin iyiliğinizi düşünmeyen, özellikle iş arkadaşlarınız tarafından aldatılabilirsiniz, kullanılabilirsiniz maalesef. Biraz dikkat bu konulara. Eşiniz ya da ortağınızdan bu hafta parasal konularla ilgili saygısız davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Bu insanların bencillikleriyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz maalesef. Evet sevgili yengeçler, yükselen yengeç burçları Güneş-Merkür kavuşumunu 12. evlerinde yani maneviyat, içe dönüş evlerinde yaşayacaklar. Size tavsiyem bolca dua edin sevgili yengeçler. Evrenden dileklerde bulunun. Dilek kapınız açık. Bu hafta bolca dilek dilemeniz için harika bir süreç yaşıyorsunuz siz. Yalnız dış etkenlere çok takılmayın. Onlar sizi aldatabilir. Özellikle seyahat ve eğitimle ilgili konularda yanlış yönlendirilebilirsiniz. İkili ilişkide bulunduğunuz insanlardan saygısız davranışlara maruz kalabilirsiniz. Ama çocuklarınızla ilgili ve aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmelere açık bir hafta. Bunu da tadın sonuna kadar çıkarın lütfen. Evet sevgili aslanlar, yükselen aslan burçları için bu hafta sosyal çevreleriyle sürekli iletişim, konuşma, yazışma,
planlar yapma, seyahatlere çıkma haftası olacak. Süper gezi ve organizasyonlar yapacaksınız. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken konu, işleri ortak birileriyle yapacaksanız yanıltılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz, yanlış yönlendirilebilirsiniz. Bunlara biraz bu konuda uyanık olmanız gerekiyor. Çünkü işin sonunda siz hayal kırıklığı yaşarsınız. Yani işinizi tek başınıza, kendi fikirlerinizle yapın lütfen bu hafta. İş ve sağlık alanlarında, devlet dairelerindeki işlerinizde, hastanelerde ego savaşlarıyla karşılaşabilirsiniz. Saygısız hareketlerle karşılaşabilirsiniz maalesef. O yüzden bu yerlerde biraz İnsan ilişkilerine dikkat etmenizde fayda var. Bu hafta hem aile bağlarınız kuvvetli hem de çok verimli. Aile ile ilgili çözmek istediğiniz konular varsa bu haftayı kullanabilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, yükselen Başak burçları için bu hafta özellikle iş, kariyer ve uğraştıkları bütün işlerde inanılmaz fikir üretecekleri, bu konularda sürekli konuşacakları, özellikle ticaret, pazarlama konularında oldukça başarılı olacakları bir hafta olacak. İkili ilişkide bulunduğunuz eş, danışman gibi kişiler tarafından yanıltılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. O yüzden bu hafta çok dikkatli olmanızda yarar var sevgili Başaklar. Sosyal çevre, çocuklar, aşk hayatınızdaki kişiler tarafından duygu sömürüsü, ağır istekler yüzünden saygısız konuşmalara maruz kalabilirsiniz. O yüzden bunlara çok dikkat etmekte, belki de çizgiyi biraz sabit tutmakta yarar var. Yeni çevreniz, yeni insanlar size yeni fırsat kapılarıyla gelmeye devam edecekler yine. Sevgili teraziler, yükselen terazi burçları bu hafta seyahat düşünecek, seyahat planlayacak ve hatta planlarını aleni bir şekilde herkesle paylaşacaklar. İşte buradaki sorun planların anlattığı kişilerin sizi yanıltması olacak. Sizi farklı yönlere götürebilirler. İstemediğiniz planlar kurdurabilirler. Sizi yanıltabilirler sevgili teraziler. Planlarınızı kendiniz yapın lütfen. İnsanları karıştırmayın. İş, para ve aşk konusunda oldukça şanslısınız bu hafta. Ama iş yerinde ve aile içinde saygısız davranışlar ve sözlere de maalesef hazırlıklı olmanız gereken bir hafta olacak. Evet sevgili akrepler, yükselen akrep burçları ortak gelirlerini arttırmak, ortakları ile yeni projeler yapmak, evlenmek, mahkemelerde etkin fikirler üretmek, ameliyatlarla ilgili ilginç fikirler üretecekler bu hafta. Bu fikirleri paylaşırken aile bireylerinin sizi yanıltmasına, yanlış yönlendirmelerine dikkat etmelisiniz. Mümkün mertebe fikirlerinizi aile bireylerinin dışındaki insanlarla paylaşın. Olur mu lütfen? Çünkü çevrenizde bulunan insanların saygısız konuşma ve davranışlarına maruz kalacaksınız ve canınız sıkılacak bu süreçte. O yüzden fikirlerinizi sizi anlayacak insanlarla paylaşın sevgili akrepler. Evet sevgili yaylar, yükselen yay burçları ikili ilişki içinde bulundukları herkesle inanılmaz bir iletişim içinde olacaklar. Fikirlerin havada uçuştuğu, seyahat planlarının yapıldığı bu hafta insanların sizi kandırmasına sakın izin vermeyin. Sakın kendinizi kandırtmayın sevgili yaylar. Gözünüzle görmeden her söylenene inanmayın bu hafta, olur mu? Parasal konularda, kişisel kazançlarınızla ilgili konularda karşı taraftaki insanların saygısızlıklarına uğrayabilirsiniz. Hatta bu konuda, bu davranışlardan dolayı kadersel kararlar alabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlak burçları çalışma ortamlarındaki kişilerle ve sağlık konularında inanılmaz iletişimi yüksek, fikir alışverişi çok olan bir hafta geçirecekler. Yeni projeler, yeni girişimler sürekli konuşulacak bu hafta. Bu hafta dikkat etmeniz gereken konu, bu konuları konuştuğunuz insanların sizi dolandırıp dolandırmayacağı olacak. Yani insanları çok çok iyi analiz etmeniz gerekecek sevgili oğlaklar. Yoksa kandırılırsınız, dolandırılırsınız. Maalesef çok açık bir hafta bunlara. Çevrenizdeki saygısız insanların hareketlerine maruz kalmak canınızı çok sıkacak. Yani işinize sarılın ve mümkünse yalnız çalışın lütfen.
Evet sevgili kovalar, yükselen kova burçları bu hafta aşk konuşacaklar. Sahneye çıkmak, söylemler vermek çok hoşunuza gidecek. Fikirlerinizi insanlara aktarmak, sunum yapmak için harika bir hafta. Aile iletişimine çok dikkat etmeniz gerekiyor yalnızca. Aile bireyleri sizi yanıltabilir, kandırabilir. Aile ile yapacağınız işlerde lütfen çok dikkatli olun sevgili kovalar. İş yerinizdeki insanların saygısız davranışları, duygu sömürüleri yani artık böyle had safhaya gelip canınızı sıkmaya başlayacak. O yüzden mümkün mertebe duygu sömürüsü yapan insanlardan uzak durun diyorum. Evet sevgili balıklar, yükselen balık burçları için bu hafta tam anlamıyla iletişim ağı kurmak olacak. Sürekli çevrelerindeki, ailelerindeki kişilerle sürekli iletişim halinde olacaklar. Kendi isteklerini anlatacaklar ama bunu yaparken lütfen dikkatli olun sevgili balıklar. Art niyetli insanlar tarafından dolandırılabilirsiniz, aldatılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. O yüzden lütfen çok da böyle herkese aleni her şeyi anlatmayın. Sosyal çevrenizdeki insanların saygısız davranışları, anlamsız istekleri, duygu sömürüleri bu hafta sizi hem çok yoracak hem çok canınızı sıkacak maalesef. O yüzden tam da Ramazan ayındayız. Bu türlü duygu sömürüleri ve canı sıkacak olaylardan uzak durmaya özen gösterelim arkadaşlar. Evet hem şanslı hem şanssız bir hafta. Dolandırılmamaya dikkat etmemiz gereken bir hafta. Kandırılmamaya dikkat etmemiz gereken bir hafta. Herkes için güzel bir hafta olsun arkadaşlar.